No, güey. ¿Y por qué estamos grabando? Bueno, ahora sí va a aprender. Weón. Cuidado. Tomás, córrete ahí. ¡Ay! Oh, te Omar, sal de ahí tú. Habla chido. Acabó. Dile esa guava, enterré rápido, ¿no? Y era, mejor tenía el bosque y venir para rato. Tienen que saber más de... Ando cargo, poco. Es fácil decir la weá, ¿no? Te voy quemando. Ya, se apagó la weá. Ahí quedó la Y era fogata. mañana la linda barriendo aquí, güey. ¡Ah, güey! Ahora cabrón, empieza la 1. ¿Ahora van? A buscar más paja. No se ve esta weá, pues. Abraham. Eloy, en honor del género. Ahí las cajas. ¿Dónde queda esta barrata? Puta más no te pusiste, puta la weá de grabación culiada. No hay memoria, me encima. ¿Cómo va a ser? Mejor te trae el basurero. No, el plástico sale bien. No, el plástico no, weón. ¡Hola, conche tu madre! Ya lo quemó, ya. Pues. ¿No viste, weón? Casa no. ¿Será que eso se le gusta? Pero no se ensucia, tío. Ella no deja suyo, no. Bueno. ¿Y qué trae una pala? ¿Me aguanté después, barre? Claro, ¿para qué más, pues? Tienen que buscar leña, cabrón, busquen leña. Ay, me acuerdo que la canción. Toma, Alba. Oh, al fuego. Ah, está cantita la weá. Hubieran hecho en medio de la calle, güey. Ah, culián mal lado. Como una bella azul, ¿qué se puede Yo sé que estaban ensayando la buena, tío. ¡Bello! ¡Toma! La wea. Ahora, hermano, Con los pisos. Ya, hermano, ahora, cabrón, grito. ¡Manchu, pichu! ¡Manchu, pichu! Ya, cabrón. Ahora, Antonio. Ahora te lo digo. Manchu, pichu. Manchu, pichu. Ya, topo. Manchu, pichu. Ya, cabrón, culián. Cállate la neta, cállate. Pero fuerte. Puta la Manchu, pichu. ¡Lon! Manchu, pichu. ¡Lon! Manchu, pichu, lon de yo, tosu. Champape, lua, champape, lua, champape, lua, lua. Vayan a buscar más paja. Vayan a buscar. ¿Qué tengo? Tengo blanco, el pastel. También. Oh, me está dando, ¿sabes qué? Me está dando fiebre. No, weón, Es una pena aguantar mi sol puta esa weá no. A ver, date vuelta. Parece que tenés negra aquí, a ver. ¿Te viste esta weá negra? A ver. Mira, yo. Ahora me abre el lente. ¡No! ¡Uy, pero vale! Saliera vendiendo. No, güey. No, la puta. Leandro. Ya, cállense. Vengan.
Ya, va. Ya. Tírate, Ría. No, mamá, ¿qué? Dale con la wea. Ya ve, no quiero esa hueá más. Tómenme. Ya, pues, no miro. Hola, tía. Hola, mamá. Allá. ¿Qué es eso? Oye. Mi mamá viene con un pico en el ojo, bueno. Ahora buscan algo para prenderlo. Sí, sí, sí. No, úsale pasito. Ay, ¿Me pasemos los dos? No, no, Julián. La tía, una linda. Cuando no. Dale, pues. ¿Voy a grabar la weá? Sí. ¿Dónde le llamo? Ah, dale.